Imele teutani machirimun. Puelu, elmu wirin pulongko, lenuta vachimenen lamien. Komta aliwenni, lawenni beyen. Kat faye mai tikalkal, fita ka lawenni behuin kuifi. Tukua washamu, kuifitani, kusam keche fita takintunge que foi. Fame chita semaitani, kapiaitani, awash que foyengan. Feme chita, fantegaitani ftake kapia awash que foyengan kuifini. Incheta mapudungun. Incheta mapusungun. Reinmawen ni filkekthao. Tani po long ko yemai, kafe mechin cheka ita nefin tatfachi keruf, nefin tatfachi pilyomen, nefin tatfachi kenye kome newen, fimo mai ta nefin mai tapche kupan me songomeo, fimo cheka iko ifi tapche fipinge kefon, imi mai ta neimi ta long ko songo, imi mai ta fipinge imi, nela imi ta mapun gai ka walo mai kinto imi, pero mamo ta long imi ta mapun gai pingen, femechimo ta long ta mapun gai fi mai tapche ta mapun gai tapche. Longko pangi bingeken, femechimo mai ta pangi kupan chekam tenchin, fimo mai felenta songomo tatfa, longko nyen tanik pan, pangi kupache tenchin tatfa, femechimo mai ta felen mo songomo fi, inchetani felen mo mai fachanta mo mai tapche, wente bueno kawen mai ta uchako no le alfin songon tani pu pinyen, tuchitani ashkinto ato tuchitani ayato tani kimateo. Tain mapuche mongien meu, katain tain lof meu, Malay tache asum kanielu tasungu. Feimu leachi fitake sungu feyengun ke yuke ingun kafe muechi kisuke pentuka nuam tache. Cheni fil ngenen. Longko. Ngành pin Ngilya tu fe Pilang kuse Kame utam leimi. Nagante kuse nagante vichani imita pelon limita mi antuta pameo. Rukule panta. Ilya tunta kachu paki taple kalamian. Mai fem ce ne ne patriem ne shawa fe yang kom fe Ilya fye hui. Ilya tfeche yengen ka kom. Mai. Mech panchi. Imita kom ke imita pilang kushe sugumu kalamian. Tachem Imi pilang kushe fel kalamian. mai Nche ta pian shek nu ye telefon mai. Fe ulat se moran. Shan nu nche fe ta fe lo kan. Kalfu entu Kalfu thomo Afkafi Komche
asem nielu sungu kinyeloh meu melei nyinial fenten kimen fei meu yam ngekei ka kemet pakai tasungu. Kafe mwechi ui fiem meleke fui che norum sungu pelu tefata ranginyel wereke meleke fui fei mu melen mu chem wetha sungu rume asem ka nieke fui tasungu tefachi wentu nieke fui fenten kimen. Netam kawun netam meu kintu ke fui chumwechi na ti noram tasungu ka askunwal tasungu. Koyautun kafe mwechi pufutake che koyautu ke fui ngen askunwal tasungu melenmu kewan wenyen ka chem sungu rume. Mai, Mai caca. Peraka wajin kami penyi. Saya muntati beraka wajin. Heka, kebaikan peraka wajin kami penyi. Hei, vita. Kau beli itu apa? Felek mai vita. Walu tan awak mai sungu tak kepala no tak hobleka. Heka, Vita mlen muta sungu mai vita fam kontupai utan kontupai tatfa. Feleka penyi, Feleka. Vita mengacimu mai vita walu mai vita kemeun male hui mai. Helen, kemeun nalen tatwa Ya. penyi, kemeun nalen tatwa. Mengaciga. Vita Incaga ita femestani sungu tatfa. Heka. Vita nawak kemeun male lan tatfa. Heka. Kemeun malan tatsumu. Ya, Mengacimu vita facantmu ngene famun tani malal tatfa. Heka, Mengaci mai vita fam kon purigi mai. ya, Kenya tambi kona tatfa. ya, Heka, Mengaci vita yom jantu par kita kenya kulin tatfa. Heka, mire, Heka, Vita mengacimu vita mlei mai ta che akin tulu pelu mai. Heka, Vita feimu mai ta feici kona mai ta yer pui pingen tatfa. Feleka penyi. Feimu ta kontur ba feyu mai. Hei, meuka, meleita tungguka. Bei Mire, vita Heka, nyami ta kelau fisa. kelau visa, ya. Kelau fisa ta nyamun. Trafia muka. Mai tafia meu. Ha, trafia mu. Mai vita mi kona ta upar ki vita yer par ki. Ya, Heka, mire, po. Vita mengaciam vita tvaci sungu tati penyi. Incintai felentai mapumka vita walu kan tu ta kuisa tu ke vinta sungu meu. Feli, mai, feli. Vita tva vita usara kisam koner kita mi kona tati. Heka, Chemu che mai ta swami pefici. Chemu chita walu mai. Swami hunta tva pieli muta felia huita sungu tati. Heka, Heka. Vita vei pilaneo vita Heipu. yompu yer par kim tem. Ya, Vita Heka. mengaci vita chemle huyam ta tva. Nia konjile huyam ta nyufsa tati. Heka, mire, Hei Heka. chidung mutati vita kpale neu ta hachant. Heka, penyi. Hei Wesa tungu tatwi kapenyi femun. hei Femul kita ni wesa kona. Afisa lano tati tspai. ya. Kita kontupul ke mutatwa penyi. Wesa tungu tatwa, kome tungu no tatwa ni meken. Felei Incinta kisu familia wen. Fewul ye fa lau fuyin tatwa penyi. Felei Felei. Welu kontumai ta incinta kuisa wa fulu tatwa. Ni tak ni tapel kuji, mleita ofisa, koral ofisa. We, komta kuisa kulia fulu incinta tatwa. Femtula in tatwa penyi. Felei Pofon wesa ke tam leket tulu kaita wente mapo penyi. Felei chacha. Kung maputa feletu ita wesa ke rakisam tam mletu wenyewun kuifi mutan mlerken ta wenyewun. Pe ula no tatwa penyi. Felei Ita wesa tungu piken tatwa wesa tungu tani femun tani kona kemele tungu no tatwa keme mongen no tatwa fe tungu penyi. Felei Hey, respeta we mai tache mongen meu. Kemeta penyi witache Felei kulitoi pia fintani kona tat. Kinya kien ta upaya ka. Ya, feka. Kinya kien mo heta ultoi. Ya, ya. Fei pera. Ya. Ya. Arregla wa intat. Femai ke, femai. Kulituan tat, Ya. kulituan. Fei chidung ta miaun dati. Ya, femulki ka Hei ta chal tu ka. Ya, chal tu gracias, mai gracias. heta. Kinya Ya. bau ngin ta semai dati. Feka. Chal tu mai chal tu. Feka, ya. Chal tu. Gracias. Manyuklen tat. Weupin. Petake weupin ka kemeke weupin meu norum sungu ke foi ta ftake che. Ni kemele alta che ka kemel kaliam ta lof. Palin. Pui fiem palin meu askununge ke foi ta sungu. Paliain awa katuain, walu keme paliain, keme awa katuain, no tu kalain, bayi muta,
Veo que voy ta pichake sheyem kuibi. Agua tu que voy ta pull up. Veimos ta cabei ayu que voy ta ngene chen el chen. Veimos ta el chen el que ta kemene wen ta pu palife. Arrob kawelyo, neyen kawelyo, veita neyen tuku kinyinchi, ka neyen ka kuinga kolye kinyege moshetu kungishe, venga kolye ching tam kayen veita luke vinta neyen, ta nyir kum tuku linchin ta ni kawelyo ta kude ke lu ta tvasi paliwemo, vil paliwemo velita nagche tvasi Victoria Piñer si winkul, puita loma como puble. Implementa ti papa luinchi vente que me hace adentro nevinta tu vasi dungunchin nagchen pero ka winkul ka lelfun ka mapu ka kalita ni lelipunengen welunga kidunga kinya saung ne semtenga konga lelipu ke vinchin nyelaita ayen tuun mlinga wiliche mlinga wentese mlinga pupikunche ka mlinga degin blemle buche welu kidunga ni ngaginya yeganengen nyelelipun. Peitafa, chunge chinge yenga kel tafachi sungu kanyi keme felial che. No fetun, malay che ni soy asumu glen, feita, no fetu kei. Malo kontun. Malayem kwasake sungu lof meu kam reima meu. Pemgechi malo kontun kei rukache meu. Ka longkole lu lof meu feita kimel tunge ke fui sungu. Ka turum sungu ke fui. Chaf sungu. Epuche sungun meu. Keme sungu meu kam turumal sungu kanyi nieniel wasa sungu rume femgechi chaf sungui. Chaf sungui ngu ni kimel kautual. Wita tugun sungu rekulu kei fil sungu melelu mapu meu kam lof meu. Turum tu kei sungu. Ni soy ni keme nentual di sungu. Femgechi turum ngechi. Ruka kontun. Feitafa yengekei ngenun ngefetun kam chaf sungu. Sushi nentulu wasake sungu. Paimurche amui ruka meu ka lof meu. Wichangei ni kelual sungu. Malon. Rume wasa sungu. Itofe sungu tipakei lukatun meu. Ka ke watu ingon yake. Waichan. Melekei soy kinye keche ni tokitun che lof rewemeu kam wichan meu. Wichan mapumeu kam ayarewemeu ka tamapumeu melei ni konal longko ni sol longko kanyi unen ni sol longko soy wechal kalei tisungu. Peita melei ke watun sungu ni unyo melenual kemefelen. Unyo meletual jam sungu kam ni mapumeu. Tawun lof chim feitfa longko ni tawulam ni buche ka kom kinyentu ni turumal sungu ni keme letual lof che kom turka. Chao Gnechen, gracias mai chao, chao Dios. El mapun kuse. Hafleyan monge meu, hafleyan tan kujin meu ke tan meu kom. Kome suerte lunian helchen kuse. Askin tu dati mi tatwa kinye wan tu meu tang jat me ki tatwa chao helchen kuse. Che tawulu kei melen mau sungu. Femgechi na tamkau kei. Re kimche ni lukman. Ranginyelwe pinyekei fei chiche nielu fenten kimun. Tefa kintungekei norumalu filke sungu malechi pura mameu
ka lof meu. Welu café mwechi mlechi filke newenmu nikome askunung etual. Wi vita melepui, lita ngiyatun, tawul wi kuy kuntui, lita welken. Melen meu tawun. Welu tugul pange ke iftakeche. Unen keche. Somo kam wentung ya fui rume. Melaini nentual kimen. Ni soy kemeu kau tuam. Weni kau tuam che ni melen meu. Soy wenen keche feita wene yau ki sungu meu. Teu rupalo fil ke sungu meu. Femngechi turum ke sungu tache. Napa chinga wineu kai. Yalol, taimi tani bolat. Piyan kushe meleita puelma puple. Feimeo ta entuke ita ngiyatun ka ngelam tu chekei ngelam tu kefita u che ni lof meu ni kemefeliam ngenuam weshake sungu. Pupenyi pulamien ching ngelam muai wachant. Weupife con el tule ingnekilo nor sungu. Inake sungu tam melelu mapumeu. Pilian kuse con el tuke mileyim soy pekan sungu love meu. Weupife niei na tam kimun. Niei kemelongko weupit tuke sungu. Feito fata reche rume kemelongko niei. Kemenen tuke ni kiman inake sungu ka niei. Feyen tun sungu. Amulai tani tungun. Lawen tugun sungu meu meleingan pumachi ulawan tu chefe pengetam chefe pu penyenyel chefe. Ye pantat wame uchao. Hey mi me uta luputu ken kompesa ken. Ngelumba pumeu machi inake ikom feyentun sungu. Niliatun sungu pilian kuse reke fei tafata soy melei puel mapuple. Machi nine wen ka ningen meu neke yu ni beliu femngechi kimkei sungu wenu mapumeu. Ka femngechi mongel kei kutan kimkei chumlial mapu wul patukei ni sungu ni tupef kelial punal mapu. Hey mi tailo afimi. Inchinta il machingen Incheta kuifi regle si pantu tanienta perimontun pintamlei. Welu da perimontun no pelemka. Machi bingita machi ngene chenta fuli ke yu tarangi wenu meu. Pel koma mo maita incheta lenge bentani machi ngia rupal nienta kimen. Perimontun maita perimontun pura itache welu pel koma meu tak pakei. Palgi tangenen. Ngene sentai lel kiu tangenen tapu bunyi falta machinge kei. Pei meu ta ini ta levnen tulai ta chem murumet vata machinge imbingi lev tanen tulai lev ta ucheven tulai. Meleita wen tumachi ka thomomachi. Feyengun niengun ta fenten kimun. Peimu lawentu utan keingun. Ranginyel wengeingen ta wente wenumapumu ka naumapumeu. Kompape yulo pumachi kimkei jumlenta sungu pom sungu. Peimu iyatun meu ka yeyipun meu askunu keita sungu engen. Mapumeu mulai fil pepiluun sungu. Ngere kafe. Ngemife. Wizife. Ngetafe. Pur stafe feumake itarestan. Te faci restan jeni konfeyantun ka pilkekimun.
inarumengelu reimameu, lofmeu, welu, ka pemngechi peumameu. Veitasi tukun rutan, rumekme, payen tu keita che. Ka kunyu tu keimu, kon tu ke laimu ti wasakelu. Elu keimo kemeke newen. Wenun tu yaukei reke, muyaukei reke tache. Lof mapumeu, meleita uifike sungu chumwechinya akun puche. Kamelei uitun mapu ka filkemongen pengepel ka pengenupel. Nial ta kinye kumemongen puche kinye lofmeu mulei nye punpule yamu kuleal ka eku kuleal. Mulei nyi jamu wal kompuche gwelu rumel mulei nyi yam nyal ta pufetakeche laku kuku chefki chuchu ka kom punen keche. Kamulei nyi ekungel kom ngien ka punewen mulechi mapumeu. Mapu. Fin mongen ni elu mapu. Kinyel mapu. Tefata kinyeftra lof mapu nielu kinyerewe. Rewe. Cheu nying iliatu ken moche, feimu ne wei maukei. Ayarewe. Feitameu mlekei ayarewe kon kulechi thungumeu. Kafemachi mlei kinye nyisol kulelu.